Аҟәатәи ақалақьтә еизара аилатәара иалахәын 13-ҩык адепутатцәа. Урҭ амш аусхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаарақәа зегьы инеицҿакны ишьақәдырӷәӷәеит. Актәи азҵаара азкын адунеи аҿы еицырдыруа ашәҟәыҩҩы Фазиль Абдул-иԥа Искандер игәалашәара анаунагӡатәразы Аҟәа иара дахьынхоз аҩны аҭӡаҿы ихьӡ зҳәо агәалашәагатә ӷәы акыдҵара. Ари ашәҟәы аашьҭын Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иҟнытә. Хәажәкыра 6 рзы Искандер диижьҭеи 95 шықәса аҵра азгәарҭараны иҟоуп Аԥсны. Аизараҿы иаҳәан апоет иҩнаҿы ихьӡ зҳәо агәаларшәагатә ҭӡы амза хәажәкыра 6-нӡа акыдҵара шаҭаху. Убасгьы иазгәаҭан Искандер имҩаҿ иҟоу аҩнқәа рҭыӡҭыԥ аномерқәа зну акыдҩыларақәа шырҿыцыз. Ақалақьтә еизара адепутатцәа убасгьы ирҳәеит, аԥхьаҟа Искандер иҩны зхатәу ауаа ирыҿцәажәаны апоет иҩны амузеи аҳасабала аҟаҵара азҵаара ишалацәажәатәу. Фазиль Абдул-иԥа Искандер ара дыззымдыруа аӡәгьы дыҟаӡам. Ари аус кыр шықәса раԥхьагьы ҟаҵатәын, аха ишаазаалакгьы иахьатәи аамҭазы ари аҩыза азҵаара ҳара ҳахь ианылбаа, ҳаргьы нас ҳауанӡа ҳаизаны ҳазыӡырҩит, ҳахәаԥшит, Аԥсынтәыла Аҟәа ақалақь аҿы ирацәаҩуп есышықәса аԥсшьара иаауа, убырҭгьы нас дахьынхоз аҩнаҿы ихьӡ агәаларшәагатә кыдзароуп, даргьы ирдыруазароуп ҳҭоурых. Убри аҟынтәи нас ҳаргьы адепутатцәа ҳганахьала адгылара ҟаҳҵоит ҳәа агәаанагара сымоуп. Адепутатцәа зегьы ари азҵаара аганахьала рыбжьы арҭеит, иагьрыдыркылеит. Анаҩстәи азҵаара азкын Аҟәа ақалақьтә еизара ԥхынҷкәын 23 рзы иаднакылаз ақәҵара, 24-тәи ашықәсазы Аҟәа ақалақь иазоужьхо абиуџьет аихшеицәа рхыԥхьаӡара алацәажәареи аԥсахрақәа рышьақәырӷәӷәареи. Амуниципалтә усбарҭа ҿыц агәамсам хьанҭазы аполигон аԥҵара азгәаҭоуп. Уи аиустициа аминистрра ахьаҭагаларазы иаҭахуп ахатә код амазарц. Ақалақьтә еизара адепутатцәа 12-ҩык уи азҵаара иақәшаҳаҭхеит, аӡәы мап ацәикит. Ажәакала, анаплакы ҿыц аиҿкаара иаҵанакуаз азҵаара шьақәырӷәӷәан. Анаплак ҿыц мызкы аҩныҵҟа аиҿкааратә усурақәа рызҵаара аныӡбахалак, уи аартра алыршахоит. Гәылрыԥшь араион иахьаҵанакуа агәамсам аус адуларазы аполигон аргыларазы ианаамҭаз аинвестициатә программа ҳәа акәу ирҭагӡаны Урыстәылантәи иазоужьын аԥара. Иара аусура шықәсқәак раԥхьа иалагар акәын, аха мзыцқәак ирыхҟьаны уажәоуп ианыхиаха. Иахьазы 90% аусурақәа нагӡоуп, иаарласны ахыркәшарахь инеиуеит. Макьаназы ақалақь аҿы еизырго агәамсам Гал араион ахь ауп иахьдәықәырҵо. Аҵыхәтәантәи азҵаара азкын Аҟәа ақалақь афинансқәа русбарҭа аиҳабы Ахра Лагәлаа 2023 шықәса рзы ақалақь ахадара аусуразы иҳасабырба азыӡырҩра. Иаҳхысыз ашықәсазы ахашәала иартәеит 107%, зыӡбахә ҳәо азеиԥш хашәала ақалақь абиуџьет ауп. Планла иарбаз ахыԥхьаӡара акыр еиҳахеит, уи алагьы 2 миллиардк инацны иартәеит. Ашәахтәқәа зегьы рганахьала иарбаз аплан нагӡан. Ақалақьтә еизара адепутатцәа афинанстә усбарҭа аҿаԥхьа иқәгылаз адҵа ишахәҭоу инагӡан ҳәа азгәаҭаны, адепутатцәа зегьы аихшьалатә аҳасабырба рыдыркылеит. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.